Sizawufunda ngokuphindaphinda nokwahlula amanani sisebenzisa i-significant figures. Masithi ke ngoku mhlawumbi ndineli bhokisi. Eli bhokisi ufuna ukulazi uba likhulu kangakanani umthetho walo. Ke ngoku sizawujonga uba sinikiwe amacala okuba ubude bala macala bungakanani. Eli cala ke ngoku lingapha, masithi bathi lingu-1.69 meters, 1.96, 1.69 meters eli cala ubude balo. Ke ngoku uyabona uba apha i-significant figures zethu ziyi-3. Ke ngoku eli icala bathi lingu-2.09 meters ubude balo. Nalo eli cala i-significant figures zakho ziyi-3. Ukufumanisa ke ngoku ubukhulu beli bhokisi, ubukhulu balo okanye masithi i-area ngamanye amagama, uzawufuna ukuphindaphinda la 1.69 ngala 2.09 meters. Uthatha amacala la amabini uwaphindaphinde ukufumana ubukhulu balo eli bhokisi okanye i-area. Ndizawuthatha i-calculator yam ndifumanise, ndizawuthi u-1.69 umphindaphinde ngo-2.09, impendulo yam izawuba ngubani? Uyayibona ke impendulo yam apha kwi-calculator yam ukuba inamanani amaninzana, i-significant figures zakho. Masiyibhale ngu-3.5321. U-1.69 xa umphindaphinda ngo-2.09 ukunika u-3.5321. Ungalibali ukubhala ngoba ufuna ubukhulu bali bhokisi lizawuba zii-meters squared. Ingxaki ke ngoku apha yintoba eli nani lethu eliyimpendulo esilifumeneyo likunika, likuqhathe ngoba likunika inani apho i-significant figures zethu zininzi. Ithetha uba ngowubufuna ubude beli bhokisi macala omabini uye wasebenzisa irula apho ekwaziyo ukufuna ubude bee-millimeters neento ezincinci kunee-millimeters. Kodwa ayiyonto esiyisebenzisileyo leyo ngoba amacala wethu siwanikwe engu-1.69 no-2.09. Ithetha uba siye sathatha irula apho ekwaziyo ukufuna ubude uba nee-centimeters. Le nto uyabona ke ngoku u-1.69 une-significant figures eziyi-3 no-2.09 une-significant figures eziyi-3. Le nto ithetha uba kufuneka impendulo yethu nayo ibe nee-significant figures eziyi-3 ngoba xa uphindaphinda okanye usohlula ufuna impendulo yakho ibe nee-significant figures ezingangelona nani eline-significant figures ezimbalwa. Ngoba ke ngoku apha omabini lamanani anee-significant figures eziyi-3 la besiwaphindaphinda, ithetha uba nempendulo yethu sizayithatha ibe nee-significant figures eziyi-3. Xa seke ngoku ndizawuthatha la 3.5821 ndimenza ebe nee-significant figures eziyi-3, ndizawuthatha uba mhlawumbi masithi enye yalamanani ebendiwaphindaphinda ibine-significant figures eziyi-2, ibizawuthetha uba impendulo yam ibizawuba nee-significant figures eziyi-2. Kodwa ke ngoku amanani la omabini ane-significant figures eziyi-3, ithetha uba nempendulo yam funeka ibe nee-significant figures eziyi-3. Impendulo yam ke ngoku xa sendiyibhala kuzawufuneka ibe ngu-3.53. Ngu-3.53 meters squared. Ingu-3.53 ngoba inani eli liza emva ko-3 la 2 umncinci kuno-5, ngoku u-3 akazutshintsha. Uba belilikhulu kuno-5 ebezawutshintsha abe ngu-4 la 3. Kodwa ke ngoku impendulo yam le. Yithi ke ngoku siza kwenza omnye umbuzo. Ndizokwenza lo umbuzo wokuba ufumane uba kohlulwa njani. Masithi ndinale ndlu yam apho ndifuna ukufaka kuyo ii-tiles. Amacala la ndifuna ukwazi kuqala uba mangakanani. Ndizawuthatha ndifumanise ubude beli cala uba ngu-10.1 meters. La FT ungamhoyi, sisebenzisa umeters thina, umcinge njengometers. Eli cala kuthiwa ngu-10.1 meters. Ndifuna ke ngoku ukufumanisa nebude belinye icala ukuba lingubani. Ndifumanise ke ngoku ukuba ubude balo eli icala lingapha lizawuba ngu-12.07 meters. Nguye ke ngoku u-12.07 meters. Ngoku ke ndizawufuna ukwazi uba umkhulu kangakanani umphantsi wale ndlu yam okanye i-area yale ndlu yam. Kodwa ke ngoku masithi ezi tiles zam ndifuna ukuzifaka, kukhona umntu oseyindifumanele ubukhulu bazo, wandixelela uba uye wathi xa ithatha ithayili wafumanisa uba ubukhulu bethayili nganye ngu-1.07 meters, ngu-1.7, 1.07 meters squared. Ke ngoku into endifuna ukuyazi apha yinto yoba ii-tiles zingakanani, ii-tiles endizidingayo ukuze ndikwazi ukufaka apha kumphantsi wendlu yam, indlu yam ibe nee-tiles yonke. Ke ngoku kuzawufuneka ndiqale ndifumane uba inkulu kangakanani le ndlu yam, i-area le yendlu yam ingakanani. Ke ngoku masike sifumanise ubukhulu bayo, izawuba ngu-10.1 meters umphindaphinde ngo-12.07 meters. Xa uphindaphinda ke ngoku ithi ndithathe i-calculator yam, sizawuthi u-10.1 meters xa umphindaphinda ngo-12.07 undinika bani? Undinika, uyayibona impendulo yam, nawe ungathatha eyakho i-calculator uzibalele uba uzawufumana bani, sifumane impendulo efanayo eza kuba ithi ndibhekelise enze uba uzawukwazi ukuyibona yonke le nto endiyibhalayo. Impendulo yam izawuba ngu-121.907 meters squared. Asigqibanga ke ngoku ngoba uyabona into esiyifumeneyo apha bubukhulu bendlu yam. Andifumananga uba zingaphi ii-tiles ekufuneka ndibe nazo ukuze indlu yam ibe nee-tiles yonke umphantsi wayo. Ubunofuna ke ngoku ukuthatha impendulo le yakho yobukhulu ufune ukufumana ii-significant figures zayo, ngoba uyabona u-10.1 ziyi-3 ii-significant figures, ziyi-4 ezika-12.07. Ufune ke ngoku ukuthi impendulo yakho mayibe nee-significant figures eziyi-3. Kodwa ke ngoku asinokwazi ukuyenza le nto ngoba asikagqibi ukuyisebenzisa la 121.907. Uba uye wamthatha phaa wamnika ii-significant figures eziyi-3, uzawulahla enye ingxelo ozoba nayo, udibane nawe ke ngoku sawufumana impendulo engeyiyo ngqo le ubufana uba uyifumane. Engoku sizamshiya la 121.907 engula 121.907. Ngoku ke sendizawufuna ukuba zingaphi ii-tiles endizidingayo ukuba ndizithenge. Ndifuna ii-tiles zam endizawuzithenga ukwenzela uba ndizawuzifaka apha kumphantsi wendlu yam, indlu yam yonke ibe nee-tiles. Masikhe ke ngoku sifumanise uba siyenza njani le nto. Ukuze uyenze kuzawufuneka uthathe la 121.907 umohlule ngala 1.07 obubukhulu bethayili nganye. Ke ngoku xa soyifumana impendulo yakho ndizawusebenzisa i-calculator, nawe ungazithathela eyakho i-calculator uzibalele, ngoba akubalulekanga uba le nto siyenze entloko, sifuna nje ukufumana impendulo. Uyayibona ke ngoku impendulo esiyifumeneyo inamanani amaninzi, Ithetha uba nje ii-significant figures ezikhona apha zininzi kakhulu. Ndizawukhe ndiqale ndiyibhale yonke laa mpendulo esiye sayifumana ngoba ndisebenzisa i-calculator, ingu-113,931775701. Zii-tiles zam ezi. Ke ngoku sifuna uyazi uba kanye kanye zingaphi ezi tiles. Into ekuzawufuneka ndiyikhumbule yilaa nto ye-significant figures ke ngoku apha, ngoba ke ngoku besifuna ukwazi uba zingaphi ii-tiles esizidingayo. Le mpendulo yam yeyee-tiles. Ke ngoku uba ufuna uyazi uba zingaphi ii-significant figures ozidingayo, kuzawufuneka ujonge uba embuzweni yakho ekuqaleni amanani la ubuwanikiwe ebene-significant figures ezingaphi wonke. Uyabona uba kukhona amabini ane-significant figures eziyi-3, elinye line-significant figures eziyi-4. Ke ngoku siyakhumbula uba bendithe xa uphindaphinda okanye usohlula, impendulo yakho izawuba nee-significant figures ezingangelona nani eline-significant figures ezimbalwa kumbuzo wakho. Ithetha uba impendulo yethu kuzawufuneka ibe nee-significant figures eziyi-3. Ke ngoku uyabona uba xa ubhala ibe nee-significant figures eziyi-3, eli nani liza emva ko-3 likhulu kuno-5. Ithetha uba impendulo yethu laa 3 uzawutshintsha akhule abe ngu-4. Ithetha uba ii-tiles ozidingayo zizawuba yi-114 ukuze ke ngoku uzifake phaa kwindlu yakho ube uyigqibile yonke ibe nee-tiles. Ngoba uyabona uba ii-significant figures zethu besinazo phaa beziyi-4 ku-12.07, ziyi-3 ku-10.1, nakubukhulu bee-tiles ziyi-3 ku-1.07. Ngoku ke nempendulo yethu kuzawufuneka ibe nee-significant figures eziyi-3. Funeka uyikhumbule le nto yokuba impendulo iba nee-significant figures ezingangezenani ebeline-significant figures ezimbalwa kumbuzo wakho, ube ke ngoku ugqibile.